An fógra bhí ag Ravelóid, 5,000 géal, 500 an géige, céige banna ceáil agus 5 an rud allmhór, agus bhí rud ag an Har bheith dearafachán agus bhí daoine is smuoinú go thuúil bhíonach ach an sin as an 5,000 hicéid níor díalú ach 1,600. Is dói go raibh pobl na Gealaí dream gcomhar le Ravelóid siar an dhéabhas sideag. Is dói an rátas a chuir maithe an am na go raibh na éile chuthir achló do war na custasi agus an eber leirhain agus an hostas a bhain lei sin agus díma mhór a bhí an do phobal na Gealaí ná bhí seo cinneal go bheith ar chinnte mhór imirtaí na bliana sin agus go dúir comóirí dar nói ar siúil in dhéabhas a séideag. Is dói gur bás sin a deascar Féile an Gealaí was go teig an cheiste bhí an an tús go raibh gurú deis an seo gurú na Gealaí dúil le bheith teart le chéile agus Féile cheáil agus campala cinneal soltahainte sin.